Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Esse não é um vídeo aqui pro canal, espero que gostem do vídeo. Se inscreva, se não for inscrito, deixa aquele like que é muito importante na divulgação do canal. Então, bora para mais um vídeo. Amores, nós vamos ir numa cachoeirinha que tem aqui na nossa cidade. E eu vou gravar um pouquinho pra vocês. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken, 'cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up, 'cause nothing was changing. Até que eu tava informando o coleginho ali. Ali era o campo, futebol ali embaixo, né? Fizeram lavoura ali. Fazer um tour aqui pro interior de Cravelândia. Que era o campo de jogar. E ali era o coleginho que o pai estudou aí, ó. Olha o coleginho, ó. Ó, o coleginho que o Paulo estudou quando criança. Nossa, tá no meio do mato. Ali era o posto de saúde ali. Ali era a mercearia ali. Nossa, olha, Aquela gente, casa velha, não tem mais casa velha, nós estudava ali, se deu. Não, você tem um barracão. Tá, tem uma igreja lá. Ali é a Assembleia de Deus, ó. Ó, Tem a Assembleia de Deus ali em cima ali. lá em cima é a igreja, ó. Essa merceariazinha que vai comprar lá doce A aí, igreja. Olha aqui, era uma mercearia antiga. Né, senhor Paulo? Acho que nem sei se eu contei que nós estamos indo, ó, numa cachoeira. Igual aí, Paulo. Oi. Faz 30 anos que eu não venho nesse lugar aqui. Estamos passando aqui, estamos gravando um pouquinho. O Paulo estudou aqui nessa escola. Tem 30 anos que ele não passava aqui. É que pode, né? Vou virar aqui pra ir mostrando. Olha o tamanho desse pinheiro. Meu Deus. Tava uma chuva, deu uma parada. Olha que lindo, gente. Tudo verde. Esse é o barulho do ar.
Olha lá que lindo. Oi, Ana. Oiê! Ah, mas essa molhar a bunda na. Dá um calorão. Olha lá, ó. Você tá de pé aí? Olha lá o tipo. Enterra a cabeça na terra, hein? Já tô Nós devíamos ter enchido um litro de água pra nós lavar o pé. Choveu. Meu Deus. Tá limpando já ali pra lá. É chuva de verão, né? Mas aqui casinha abandonada. Dá pra fazer, pra gravar ali na casinha abandonada. Coleginho. Era o campo de futebol. Olha lá, ó, tem até um banheiro lá abandonado. Amante da quadra era aí. Agora sem o sol, gente, tinha que vir correndo porque muito liso lá pra sair. Mesmo assim pegou bastante o carro embaixo. Fazer o que, né? I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. You started the words that I completed, but that was then, so long ago. I told you then, like I say now, that we were golden. Now you're not here, you brought us down, I told you so. Oh, how I wish I didn't care, that we were okay, that I could just erase, rewind, let it roll. Meet me back here next year, and I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. From now, I'm thinking about myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then. I'll be fine by then. I go to bed to get up early. I go to work and not much change. I met a girl and she's quite funny.